Chake ase enchera ya bene korwa ase ekaunti ya Kisii, agwo buna tomanyete kera chitariki isano chia kera omotienyi o gatano na rimo kera omwaka, ense enkima nigo egochengera gose nigo egochengera ebinto bietanaine mwanyabanto gose World Environment Day. Na rituko ria rero eserekari y'ekaunti ya Kisii nigo ababua abananchi baba bagwesokia na gochengera rituko eri iga ase egetii echigosori kia Gusii Stadium Omoroberio bagokoragwa na gose omoroberio bagokoragwa nomo County Commissioner bw'ecounty ya Kisii Tom Anjere, omowaziri bw'amang'ana y'environment ase eserekari y'ecounty ya Kisii, amo nebiombe ao ao ase baikerana nanene gosegeta abanto koenekia buna nkorenda bare amazingira chingaki chionsi. Morikeitwe Ndemo Stephen noroboti orwo ase oboikeranu. Kera chitariki isano, omotienyi o gatano na rimo, nigo ense enkima egochengera rituko ria World Environment Day, rituko rire inse y'ekiombe ki'obomo bwe chinse ase omoroberio o United Nations Environmental Programme, UNEP. Ime ya Kisii, ebiombe ao ao gati yabo nema, Red Cross, gati chisukuru chi'oboroso, chisekenderi ne chiunivasiti nchaikerana ase omoyega o rero. Omoyega ore agwo nomo County Commissioner o Kisii, Tom Anjere. Tunataka pia kutilia mkazo na kuhimiza wafanyabiashara ya kwamba wako na sehemu muhimu ya kuhusika katika hii hali ya kuhifadhi maendeleo mazingara, na tunataka wawe mstari wa mbele katika kushirikiana na Wizara ya Mazingara na County Government na washikadau wale wengine kuimarisha katika hali ya kuimarisha mazingara ya mji huu. Kama county tumekubaliana pia ya kwamba viongozi wa serikali wakiwemo ma deputy county commissioner, madio na machiefs watakuwa mstari wa mbele katika kila sehemu kuhakikisha kwamba swala la mazingara linatiliwa mkazo. So today we are here to celebrate mambo ya waste plastic pollution and I am urging all Kenyans we come together with manufacturers. I'm also manufacturing the banana wine because I'm also in that field whereby I'm urging that as we are going to do plastic which is going to we are going to use we have to put aside the CSR. Ekerenga ki'omwaka oyo nogokianania obotumeki bw'ebinto birosire ne chiplastic. Ekaunti ya Kisii goetera omowaziri bw'ebinto bitwetanaine Ronald Nyakweba nigo aenekirie eserekari y'omogavana Simba Arati nesire emeroberi buna eye iga amo na gosiria eubi ya Nyambera omoroberi ogendererete. Sisi kama Department ya Environment tuko tayari kuhakikisha kwamba makaratasi yote, plastiki zote ambazo zinarushwa kila mahali katika kaunti yetu ya Kisii tumehakikisha kwamba zimeokotwa na wale ambao watapatikana wakirusharusha hizo makaratasi ovyo ovyo, hatua kali watachukuliwa. Sasa tumefungua mahali pa kutupa taka zetu pale ATC na mnavyoenda pale tumepanga vilivyo, kwa sababu sasa taka hazipatikani kila mahali. Ebiombe biaikerana Gusii Stadium nigo biasabire abanto koeneki ngosira bare emeroberi y'ogosiira obochenu goetera kobwatia omochoko na amachiko abekire. Kwa hivyo mimi ni ndio mhusika mkuu kwa utekelezaji wa sheria zinazokataza utumiaji wa plastiki, na pia tuangalie ni mikakati gani lazima tuweke ndio tutunze mazingira iwe na sisi ama iwe mazingira masafi kwetu na kwa generations ambazo zinakuja. So we are looking at around 450,000 trees to be planted within this county and even more. And because of that, we are urging our people to embrace behavior change, because if you don't change, nobody will change you. So our people in Kisii, please, if you use plastic, take the responsibility of knowing that this plastic, as you throw it on, is going to be a disaster in future. Rero kobare rituko riogochengera obochenu ase ense ekebango ekiombe giaikerana ase omoyega oyio aiga ase ekaunti ya Kisii yarure ogokura gochia ase abamenyi b'ensemo y'ekaunti ya Kisii bwene ki buna nkonyara bare korenda ebinto bibaetanaine mono mono goetera gosira obochenu goetera obosimeki bw'emete. Koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Gusii Stadium erieta riane Ndemo Stephen.